Rəhmətli ustod Vəlişah nıvıştə: Çı zıvonon həmməysən tı yaştə yoliş, çımı zıvon. Tı çəvonsə ve şin be-be, ğəvon teliş, çımı zıvon. Omə kəsonı kəvon karde, tı çiç kəşəy əvon karde, çaşə astı səvon karde, namə dıliş, çımı zıvon. Bə co kəson noməyiş tı xoş, çəmə dıli kardedəş poş, çı behişti vılən bıboş, bebılbıliş, çımı zıvon. Az tarixi nığıl zındəm, ə zıvonon nığıl zındəm, noğul çiçe ğızıl zındəm, çəvon hiliş, çımı zıvon. Zulfuqari sədo beşe, ıştı roədə əv ğıbon şe, bə tı mıjon ənə doğ jəy, əve loliş, çımı zıvon. Votıjone ə vaxt sə be, tınən sıxan bə kej bəbe, mandi jiyən zili səpe, sutiş, qıləş, çımı zıvon. Çan kərə bəş tı lak bəku, qıləy mandə çı xırtəku, bekən tıni şodən bəru, nıbu tolış, çımı zıvon. Vaxti bəbe nizə bəbeş, qıtış hələ zizə bəbeş, çı tarixi rizə bəbeş, bəznen vəliş, çımı zıvon.